La pluie s'abattait sur le pare-brise comme des larmes refoulées, transformant la route sinueuse vers Aix-en-Provence en un fleuve de souvenirs engloutis. Éloi serrait le volant, le cœur battant au rythme des essuie-glaces affolés. Quand son téléphone vibra, la voix de son père, rauque et brisée, murmura ces mots qui le firent dévier brutalement. « Ton frère est mort. Éloi. Reviens. » Mais Éloi n'avait pas de frère du moins. C'est ce qu'on lui avait toujours fait croire, avant de le chasser comme un paria 3 ans plus tôt. Éloi gara sa vieille Citroën devant la maison familiale, nichée au cœur du quartier Mazarin, où les fontaines murmurantes et les façades ocre semblaient figer le temps en une éternelle sieste provençale. L'air embaumait le thym et la lavande mouillée, ce parfum qui avait bercé son enfance avant de devenir poison. Il descendit, sac à dos sur l'épaule, les cheveux collés par la averse, et frappa à la porte massive en chêne. Pas de réponse. Il tourna la poignée où elle s'ouvrit dans un grincement, comme une invitation maudite. À l'intérieur, l'odeur de cire d'abeille et de vieux livres l'assaillit, mêlée à quelque chose de plus âcre, le deuil. Ou peut-être le mensonge. La maison était un labyrinthe de souvenirs figés, la cuisine où sa mère, Élise, avait préparé des tartes aux abricots dorés au four. Les fenêtres donnant sur le cours Mirabeau où les platanes centenaires filtraient la lumière en motif d'encens. Éloi traversa le salon, ses pas étouffés par les tapis usés, et trouva son père, Henri, assis dans son fauteuil Voltaire, une bouteille de pastis entamée sur la table basse. Henri, avec ses cheveux poivre et sel et son regard d'acier trempé dans les vignobles de Châteauneuf-du-Pape, leva les yeux sans un mot. « Tu es venu, dit-il enfin. La voix comme un vin aigre qui tourne. » Éloi s'approcha, les poings serrés. « Un frère? Père? De quoi parles-tu? Tu m'as jeté dehors parce que j'étais. Moi. Et maintenant? Un frère mort? Explique-toi. » Henri se leva lentement, son corps massif forgé par des décennies de labeur dans les oliveraies vacillant un instant. Il posa une main sur l'épaule d'Éloi. Un geste si rare qu'il en fut presque douloureux. « Assieds-toi. Il y a des choses que je n'ai jamais dites. » Ton oncle? Lucien. Il n'était pas ton oncle. C'était ton frère aîné. Les mots tombèrent comme des pierres dans un puits asséché. Éloi recula, le souffle coupé. Lucien. L'homme aux photos jaunies. Celui qui avait disparu en mer lors d'une tempête au large de Lyon-sur-Mer. 20 ans plus tôt. Il était comme toi, murmura Henri, les yeux fuyant vers la fenêtre où la pluie ruisselait. Et j'ai tout enterré avec lui. La soirée s'étira en un silence pesant, seulement brisé par le tic-tac de l'horloge provençale et le crépitement du feu dans la cheminée. Éloi but une gorgée de pastis dilué d'eau, sentant l'anis s'insinuer dans sa gorge comme un serpent familier. Henri raconta par bribes, Lucien, né d'une liaison fugace d'Henri avec un marin de passage, élevé en secret comme un cousin éloigné pour sauver les apparences dans cette Provence conservatrice où les ragots voyageaient plus vite que le Mistral. Ta mère savait, avoua Henri, les mains tremblantes sur son verre. Elle l'a accepté. Pour moi. Mais quand tu as avoué ton amour pour ce garçon de Montmartre, j'ai vu en toi l'ombre de Lucien. J'ai eu peur. Peur que l'histoire se répète. Que la mer ou le scandale t'emporte. Éloi écouta, le cœur en vrac. Tandis que les ombres s'allongeaient sur les murs tapissés de toiles provençales des paysages de Cézanne où les montagnes Sainte-Victoire se dressaient comme un juge silencieux. Il revit sa propre fuite, Paris.
Les nuits dans les bars de Marais où les corps se frôlaient sous les néons roses. Les jobs précaires comme barista dans un café du boulevard Saint-Germain. Servant des croissants feuilletés à des touristes éblouis par l'élégance française. 3 ans d'errance. D'amours éphémères. De cette solitude qui ronge comme le sel sur les quais de la Seine. Et maintenant. Ce retour forcé. Ce fantôme de frère qui le reliait à Henri par un fil invisible. Ils dînèrent tard. Une ratatouille tiède réchauffée au micro-ondes aux aubergines fondantes. Poivrons confits. Tomates juteuses arrosées d'un Côte-du-Rhône corsé. Henri parla de Lucien comme on exhume un trésor rouillé, ses rires lors des vendanges à Chalon-sur-Saône. Ses escapades à Saint-Rémy-de-Provence où il peignait les champs de lavande sous un soleil impitoyable. Sa passion pour les voiliers qui l'avaient mené à la mort. Il aimait un homme, dit Henri d'une voix sourde. Un pêcheur de Lyon-sur-Mer. Il se cachait dans les criques. Comme des contrebandiers. Éloi posa sa fourchette. Un frisson le traversant. Était-ce cela? Le secret? Une lignée d'amours interdits. Un héritage que son père avait nié en le rejetant? La nuit venue. Éloi s'installa dans son ancienne chambre. Sous les combles où l'air embaumait encore le linge frais et les herbes de Provence. Il ne dormit pas. Allongé sur le lit étroit. Il fixait le plafond craquelé. Écoutant le vent dans les volets. Demain. Il irait à la mairie d'Aix pour les papiers de succession où Lucien n'avait rien laissé. Mais son absence pesait comme un legs empoisonné. Et puis, il y avait cette sensation diffuse, le retour n'était pas seulement pour enterrer un frère inconnu, mais pour déterrer ce qui pourrissait au cœur de la famille. Le lendemain matin, le soleil perça les nuages, baignant la place de l'hôtel de ville d'une lumière laiteuse. Éloi marchait d'un pas hésitant, évitant les regards des marchands qui déballaient leurs étals de calissons et de navettes. Ces douceurs sucrées qui fondaient sur la langue comme des promesses trahies. À la mairie. Une employée aux lunettes cerclées d'or lui remit un dossier jauni, certificat de naissance falsifié. Lettre jaunie adressée à Henri de la part d'un certain Bastien Moreau. Le pêcheur de Lucien. Éloi glissa les documents dans sa veste. Le cœur cognant. Bastien vivait encore. À Lyon-sur-Mer. Une bourgade côtière battue par les vents où les falaises de craie défiaient l'océan. De retour à la maison. Il trouva Henri dans le jardin. Taillant les rosiers avec une fébrilité contenue. J'ai lu les lettres, lança Éloi sans préambule. Brandissant les enveloppes. Henri pâlit. Les ciseaux tombant dans l'herbe. Tu n'aurais pas dû. Mais Éloi insista. Lisant à voix haute des passages enflammés, ton frère était mon soleil. Henri. Ne le laisse pas s'éteindre comme notre amour. Les mots étaient signés Bastien. D'une écriture serrée comme un marin. Henri s'effondra sur un banc de pierre. Le visage buriné par le soleil et les regrets. J'ai aimé Bastien. Moi aussi, avoua-t-il enfin. La voix brisée. Avant Élise. Lucien était notre fils secret. Fruit d'une nuit volée sur une plage de galets. J'ai tout sacrifié pour cette maison. Cette vie respectable. Et quand Lucien a suivi nos traces. J'ai paniqué. Toi. Éloi. Tu étais la preuve vivante que je ne pouvais pas effacer. Le choc figea Éloi sur place. Sous le regard indifférent des cigales qui stridulaient dans les figuiers. Son père. Ce pilier de la société aixoise. Membre du club des vignerons. Avait porté le même fardeau, un amour pour un homme. Enfoui sous des couches de convention provençale. La révélation ouvrait une brèche. Mais aussi une plaie. Pourquoi me chasser? Alors, demanda Éloi. La voix tremblante.
Pour te protéger de toi-même, répondit Henri. Ou pour me punir. Ils restèrent là. Père et fils. Sous le ciel azur. Tandis que l'ombre des cyprès s'allongeait comme un pardon différé. Ces jours-là. Aix-en-Provence reprit vie autour d'eux. Un cocon de routine qui masquait le tumulte intérieur. Éloi accompagnait Henri au marché de la place Richelme, où les étals débordaient de fromage de chèvre frais, d'olives noires luisantes et de bouquets de basilic aux feuilles perlées de rosée. Ils achetaient du pain croustillant à la boulangerie du coin, tartiné de tapenade âpre, et s'asseyaient sur un banc pour observer les passants, des étudiantes en robe fluide, des retraités disputant une partie de pétanque sous les platanes. Pourtant, l'air entre eux vibrait d'un malaise, comme le bourdonnement d'un orage à venir. Un après-midi. Alors qu'Éloi errait seul dans les allées du cours Mirabeau, il croisa Thibaut. Thibaut Lemoine. Ce nom qui résonnait comme un écho de son passé parisien à un ami d'amis. Un flirt avorté lors d'un festival de cinéma à Cannes. 3 ans plus tôt. Thibaut était là. Adossé à une fontaine. Un carnet de croquis à la main. Capturant les reflets dansants de l'eau. Ses cheveux blonds bouclés. Ses yeux bleus comme la mer de Cassis. Et ce sourire timide qui désarmait Éloi instantanément. Éloi ? Mon Dieu ! C'est toi, s'exclama Thibaut, posant son crayon. Ils s'enlacèrent maladroitement. Un geste chargé de l'électricité des retrouvailles. Thibaut vivait à Aix depuis 1 an. Restaurateur de tableaux dans un atelier près de la cathédrale Saint-Sauveur. Ils marchèrent côte à côte, parlant de tout et de rien, les expos à la Fondation Vasarely. Les apéros prolongés dans les bistrots enfumés où l'on sirotait du rosé de Provence frais comme une brise d'été. Éloi confia des bribes de son retour, omettant le secret pour l'instant. Thibaut l'écouta, sa main effleurant parfois celle d'Éloi. Un contact fugace qui ravivait des braises oubliées. La Provence guérit. Mais elle blesse aussi, dit Thibaut en s'arrêtant devant un café aux terrasses bondées. Ils commandèrent des cafés crème et des madeleines dorées. Et pour la première fois depuis son arrivée, Éloi rit un rire franc, libérateur, qui fit pétiller les yeux de Thibaut. Le soir, de retour à la maison, Éloi trouva Henri penché sur une boîte en bois, exhumant des photos, Lucien adolescent, riant sur une plage de galets à Lyon-sur-Mer, Bastien et lui. Jeune. Enlacé dans un vignoble au coucher du soleil, Élise. Sereine. Tenant un bouquet de lavande. Va le voir, murmura Henri, tendant une adresse griffonnée. Bastien mérite de savoir pour toi. Et peut-être pour nous. Éloi hocha la tête, le poids de l'héritage s'allégeant légèrement. Mais au fond de lui, une tempête couvait. Comment reconstruire sur des ruines familiales? Quand l'amour paternel, fraternel, romantique était tissé de silence et de trahison. Les jours suivants s'écoulèrent en un rythme hypnotique, ponctué par les cloches de la cathédrale et le chant des martinets filant au-dessus des toits tuilés. Éloi et Thibaut se revirent souvent, une balade dans les jardins de la Villa Méditerranée, où les palmiers centenaires bruissaient comme des confidences, un pique-nique improvisé sur les bords de l'Arc, avec du fromage de Banon crémeux et du pain aux olives, arrosé de l'Irak fruité. Thibaut dessinait Éloi, capturant la courbe mélancolique de sa mâchoire, la lueur farouche dans ses yeux verts. Tu portes le poids du monde, murmura-t-il, son pinceau effleurant la peau d'Éloi comme une caresse. Et Éloi, pour la première fois, se laissait aller, un baiser volé sous un olivier, doux et salé comme les embruns de la Méditerranée. Pourtant, le secret familial rongeait Éloi de l'intérieur.
Il décida de partir pour Lyon-sur-Mer. Seul d'abord. Pour affronter Bastien. La route côtière serpenta entre calanques turquoises et falaises abruptes. L'air chargé d'iode et de pins parasols. À Lyon-sur-Mer, un village blotti par le vent où les maisons de pêcheurs aux volets bleus défiaient les vagues. Bastien tenait une petite auberge face à la mer. Âgé de 60 ans. Les traits burinés par le sel et le chagrin. Il accueillit Éloi avec une surprise muette. Le fils d'Henri, dit-il. Les yeux s'embuant. Et de Lucien. En quelque sorte. Ils parlèrent des heures durant. Devant une soupe de poisson fumante. Relevée de safran et d'ail. Avec des tranches de baguettes craquantes. Bastien raconta Lucien, leur amour naissant lors d'une régate à Marseille. Les nuits cachées dans les grottes de Calanque. Les disputes quand Henri découvrit la vérité et imposa le silence. Ton père m'a aimé. Jadis, confia Bastien. La voix chevrotante. Mais la peur l'a vaincu. Il a épousé Élise pour enterrer cela. Et Lucien. Lucien était le pont entre nous. Un secret vivant. Éloi écouta. Les larmes coulant silencieusement sur ses joues. Bastien posa une main calleuse sur la sienne. Ne répète pas ses erreurs. L'amour n'est pas une malédiction provençale, c'est la mer vaste. Imprévisible, mais libre. De retour à Aix. Éloi confronta Henri avec les mots de Bastien. La dispute éclata dans la cuisine. Au milieu des herbes suspendues et des bocaux de confiture d'abricots. Tu nous as trahis tous, cria Éloi. La voix brisée. Henri. Le visage congestionné. Balaya une assiette qui vola en éclats sur le carrelage. J'ai fait ce qu'il fallait pour survivre. Cette terre. Cette maison au tout pour vous protéger. Mais les mots sonnaient faux. Écho d'une lâcheté ancestrale. Éloi partit en claquant la porte. Courant sous la lune vers l'atelier de Thibaut. Où les lumières tamisées promettaient un refuge. Thibaut l'accueillit sans question. L'enlaçant dans l'ombre des toiles inachevées. Ils firent l'amour pour la première fois cette nuit-là. Lentement. Tendrement. Sur un lit défait sentant la térébenthine et la lavande. Les corps s'entremêlèrent comme des vignes grimpantes. Explorant les courbes familières et les cicatrices invisibles. Éloi pleura contre l'épaule de Thibaut. Murmurant le secret familial entre deux baisers. Tu n'es pas seul, répondit Thibaut. Sa voix un baume. Nous sommes tous des exilés. En France ou ailleurs. Mais l'amour. Il nous ramène. Le lendemain. Une lettre arriva, Henri. Terrassé par une crise cardiaque dans la nuit. Éloi se précipita à l'hôpital de la Timone à Marseille. Le cœur serré dans un étau. Dans la chambre stérile. Henri gisait pâle. Relié à des machines qui bipaient comme des reproches. Pardon, murmura-t-il en voyant Éloi. J'ai fui ma propre vérité. Sois libre. Mon fils. Pour Lucien. Pour nous. Éloi serra sa main. Les larmes coulant librement. À ses côtés. Thibaut veillait. Une présence solide comme les remparts de la ville. Les funérailles d'Henri se tinrent sous un ciel de plomb. Dans l'église Saint-Jean de Malte. Où les orgues grondaient un requiem ancien. La famille élargie aux cousins de Châlons. Ami vigneron murmura des condoléances. Ignorant le secret qui flottait comme un brouillard. Éloi prononça l'éloge. Sa voix ferme malgré le chagrin, mon père a porté des ombres. Mais il nous a appris la lumière de la Provence généreuse. Impitoyable. Éternelle.
Bastien vint incognito. Un chapeau rabattu sur les yeux. Et ils échangèrent un regard complice au cimetière. Sous les cyprès sentinelles. Dans les semaines qui suivirent, Éloi et Thibaut s'installèrent dans la maison familiale. Transformant les pièces en un atelier vivant, toiles déployées dans le salon. Odeur de peinture mêlée à celle des bouquets de romarin. Éloi écrivit à Bastien, l'invitant à partager des repas, bouillabaisse fumante. Salade niçoise croquante. Vin de Bandol robuste. Lentement, les silences se comblèrent. Un soir, au cours d'un dîner sous les étoiles du jardin, Éloi leva son verre. À la liberté aux celles qu'on se vole. Et celles qu'on se rend. Thibaut sourit. Ses doigts entrelacés aux siens. Tandis que Bastien hochait la tête. Les yeux brillants. La vie reprit son cours. Rythmée par les saisons provençales, vendanges écarlates en automne. Neige rare sur la Sainte-Victoire en hiver. Festival de jazz dans les ruelles au printemps. Éloi et Thibaut voyagèrent à Saint-Rémy. Visitant l'asile de Van Gogh où les champs d'iris azurés inspiraient encore des rêves tourmentés. Ils firent l'amour sur des couvertures piquantes. Sous un ciel étoilé. Leurs corps fusionnant en une danse primitive et tendre. Éloi se surprit à peindre. Des toiles abstraites où les bleus de la mer se mêlaient aux ocres des collines. Catharsis d'un deuil accompli. Pourtant, le doute persistait parfois. Comme un relent de Mistral froid. Éloi repensait à la trahison d'Henri non pas comme une faute irrémédiable, mais comme un appel à la compassion. Dans un tiroir, il trouva le journal de Lucien. Caché derrière des livres de Paul Valéry, des pages fiévreuses sur l'amour pour Bastien. La peur de la mer. L'espoir d'une vie sans masque. La France est belle. Mais elle étouffe les âmes libres, écrivait-il. Éloi en fit une relique. La lisant à voix haute lors de veillées avec Thibaut. Transformant le passé en conte humaniste. Un an plus tard. Lors d'une exposition à la chapelle de la Trinité. Thibaut présenta une série de portraits, Éloi au centre. Entouré de fantômes bienveillants à Henri riant. Lucien naviguant. Élise cueillant des figues. La foule applaudit. Des critiques parisiens murmurant sur cette renaissance provençale queer. Éloi. Ému. Embrassa Thibaut publiquement. Un geste simple qui fit taire les ragots persistants. Bastien. Venu de Lyon-sur-Mer. Versa une larme discrète. Le secret a changé tout, dit-il à Éloi plus tard. Autour d'un verre de Mirabeau rosé. Il nous a libérés. Et ainsi. Dans le giron de la Provence, terre de passion contenue et d'éclat soudain, Éloi apprit que l'exil n'était qu'un détour. Que l'amour, même trahi, forçait les portes du cœur. La maison familiale. Jadis prison. Devint sanctuaire, un lieu où les ombres dansaient avec la lumière. Où la trinité du Père, du Frère et du Fils se fondait en une tapisserie d'acceptation. Sous les platanes d'Aix. Éloi marchait main dans la main avec Thibaut. Le vent portant l'écho d'un secret enfin murmuré au monde, la liberté née du pardon. Et l'identité, du courage d'aimer sans chaîne. La fin de l'été apporta une chaleur lourde. Imprégnée de l'odeur des figuiers mûrs et des marchés grouillants de la place des prêcheurs. Éloi et Thibaut décidèrent d'un voyage à Chalon-sur-Saône. Berceau lointain d'Henri. Pour clore le cercle. La route fluviale longeait la Saône. Ses eaux paresseuses reflétant des châteaux Renaissance et des vignobles en terrasse. À Chalon. Ils louèrent un bateau-mouche. Sirotant un crément pétillant avec des escargots à la bourguignonne. Ces mollusques tendres baignant dans une sauce à l'ail et au persil. Thibaut. Espiègle.
traça des motifs sur la peau d'Éloi avec un raisin juteux, riant aux éclats quand le jus coula en rigoles écarlates. Mais le voyage réveilla des fantômes au musée Nicéphore-Niepce, où les premières photographies capturaient l'âme figée du XIXe siècle. Éloi revit une image jaunie de Lucien, adolescent, posant avec un appareil antique. Bastien les rejoignit là-bas. Porteur d'une boîte de diapositives, des instantanés volés de leur amour, Bastien et Lucien enlacés sur un ponton. Henri jeune et farouche lors d'une fête vigneronne. Regardez, dit Bastien, projetant les images sur un mur blanc. La lumière vacillante anima les visages, comme si le passé respirait à nouveau. Éloi sentit une vague de tendresse l'envahir, non plus colère, mais une compassion profonde pour ces hommes piégés par leur époque. Ces pères et frères qui avaient aimé en silence. De retour à Aix, l'automne s'installa avec ses foires aux olives et ses châtaignes rôties sur les places ombragées. Éloi organisa un dîner pour Bastien et Thibaut dans la cour intérieure de la maison, sous une pergola de glycine fanée. Le menu était un hommage, salade de mesclun aux noix de Grenoble, daube provençale mijotée au vin rouge avec des pruneaux fondants. Et pour finir, une tarte aux pommes renfermant des amandes caramélisées. Ils parlèrent tard, le vin coulant comme un fleuve de confidences. Bastien raconta des anecdotes sur Lucien, ses danses endiablées lors des ferias de Nîmes, ses poèmes griffonnés sur des serviettes de café à Avignon. Il voulait être écrivain, dit-il. Les yeux lointains. Comme toi. Éloi. Avec tes carnets secrets. Éloi rougit. Car il avait commencé à écrire un récit fragmenté sur ce retour. Ces révélations. Cet amour naissant. Thibaut l'encourageait, lisant les pages à voix haute lors de leur soirée au coin du feu, où les flammes léchaient les bûches de chêne en crépitant doucement. C'est beau, murmurait-il, sa tête sur l'épaule d'Éloi. C'est nous vulnérables. Mais vrai. Leur intimité s'approfondissait, des matins paresseux où ils flânaient nus dans la chambre, explorant les corps avec une curiosité renouvelée, des après-midi dans l'atelier, où Thibaut peignait et Éloi écrivait, leurs regards se croisant en silence complice. Pourtant, un conflit couva, un cousin d'Henri, un notaire rigide de Marseille, contesta l'héritage, arguant que la maison devait revenir à la lignée légitime, ignorant Lucien et les ombres familiales. La menace plana comme un nuage sur la Sainte Victoire. Éloi, soutenu par Thibaut et Bastien, engagea un avocat local. Un homme affable aux lunettes rondes qui connaissait les recoins des lois provençales. Les audiences à la cour d'Aix furent tendues, témoignages sur la vie d'Henri. Lecture de testaments holographes où il léguait tout à Éloi, mon fils unique, porteur de mon cœur. Le cousin, visage pincé, balbutia des accusations voilées sur les choix de vie atypiques. Mais Bastien témoigna. Sa voix ferme comme les vagues de Lyon-sur-Mer, Henri a aimé profondément. Et son legs est l'amour, pas la pierre. La victoire fut douce amère, la maison sauvée. Mais le cousin banni. Un écho de la trahison paternelle. Éloi, épuisé, se réfugia dans les bras de Thibaut lors d'une nuit orageuse, la pluie martelant les tuiles comme un tambour funèbre. Pourquoi tant de haine, murmura-t-il. Thibaut l'embrassa, ses lèvres chaudes contre la tempe. Parce que la peur est l'autre face de l'amour. Mais nous choisissons la lumière. Ils firent l'amour avec urgence. Corps arqué contre la tempête. Un cri primal qui dissipa les ombres. L'hiver apporta la neige, rare et magique sur les toits d'Aix, transformant la ville en un tableau impressionniste. Éloi et Thibaut partirent pour Saint-Rémy, séjournant dans une masse provençale aux murs blanchis à la chaux.
Ils visitèrent les ateliers de Van Gogh, marchant dans les champs où les cyprès tordus défiaient le vent. Thibaut croquait les paysages, tandis qu'Éloi lisait des passages du journal de Lucien à voix haute, sa voix se mêlant au sifflement du Mistral. Une nuit, autour d'un feu de cheminée, avec du vin chaud épicé à la cannelle, Bastien, invité par surprise, confia un dernier secret, une lettre de Lucien, écrite avant sa mort, adressée à Éloi. Mon petit frère inconnu, y lisait-on. Vis pour nous deux. Aime s'enchaîne, comme la mer aime le ciel. Les mots brisèrent Éloi, mais en un sens libérateur. Il pleura, Thibaut le berçant comme un enfant, tandis que Bastien hochait la tête, un sourire triste aux lèvres. Au printemps, Éloi publia son récit sous un pseudonyme. Un petit livre chez un éditeur marseillais, des pages sur l'exil intérieur. L'héritage queer de la Provence. La rédemption par l'amour. Les critiques saluèrent sa profondeur humaniste. Et lors d'une lecture au Café des Augustins, Thibaut lut un extrait, sa voix chaude enveloppant la salle comme un manteau. Bastien vint. Et ensemble, ils trinquèrent avec du pastis frais, l'anis chassant les amertumes. L'été revint, chargé de jasmin et de festival. Éloi et Thibaut adoptèrent un rituel, des dîners sur le toit de la maison, surplombant les lumières d'Aix, avec des grillades d'agneau aux herbes de garrigue et des salades de tomates heirloom juteuses. Une nuit, sous un ciel parsemé d'étoiles, Thibaut mit un genou à terre. Un anneau simple en argent gravé d'un olivier. Épouse-moi. Éloi. Pas pour les lois françaises, mais pour nous. Éloi. Les larmes aux yeux. Accepta, scellant leur union d'un baiser qui goûtait la liberté. Le secret avait tout changé, il avait fissuré les murs de la maison familiale. Libéré les âmes captives. Tissé des liens inattendus. Dans cette Provence éternelle, terre de Cézanne et de passion contenue, où Éloi apprit que la trinité de l'amour était compassion, liberté, identité. Père, frère, amant, tous convergeaient vers un horizon clair, où les vagues de Lyon-sur-Mer rencontraient les collines d'Aix en une symphonie humaniste. Et ainsi, écarté jadis, Éloi revenait non plus en fils prodigue, mais en homme accompli, portant le flambeau d'un legs enfin embrassé.